and roll in your brain. Let it roll, baby, like a train. Ja, ik krijg nog geld. Hoeveel? Ja, een geeltje, hè? Een geeltje. Kerst 2002, Skammele Ruter. Ja, kan Na ik me het nog spelen. herinneren. Ja, dat kan ik me nog heel goed herinneren. Binnen, alvast de helft terug. Bedankt, Jan Giro. Er zit één in, ik had er nog één te goed, en niet dan. Rock and roll in your veins. Jan Giro wie foaral yn Ljouwert bekend as rock and roll artyst. Hy hat ien album útbrocht en in single. Giro wie in soad yn it Ljouwerter nachtlibben te finen. En is sels in kear útroppen ta nachtboargemaster fan Ljouwert. Hy wie gewoan altyd op stap. Hy is gewoan mear dan de helte fan syn libben op stap west. En af en toe haalden we him dan op en dan gyngen we wer te spyljen. Jan Giro, yn it echt Jan Smedinga, dronk in soad en liende by in soad Ljouwerters jild. Somtiden loste hy syn skulden ôf mei in optreden. Ja, levensgenieter. Puur in levensgenieter. Ja. Ja, geweldich kerel. En in soad jild bytse by oaren? Nou, it foel mei. It foel mei. Nou, as hy wer fertsjinne, dan betelle hy ek wol wer terug. Mar ja, dan wie dat ek wer op en dan moast hy dochs wer liene. Hoe kaam hy oan de namme Giro? Na zijn puberteit heeft hij 3 maanden bij de Giro gewerkt. En dat was na 3 maanden van beide kanten genoeg. Oan it rock'n'roll libben fan Giro kaam yn 2005 in ein doe't hy op 49-jierrige leeftiid ferstoar oan darmkanker. Neffens de measten spitich, want hy sjoen waard as de Herman Brood fan Ljouwert. Ja, zo noemen ze hem. Dat is natuurlijk een beetje logisch. De vleugels, ze lijken wel wat op elkaar. Alleen Jan had er een ongelofelijke hekel aan als ze hem de Herman Brood van Leeuwarden noemden. Echt, echt rock and roll. Dat zie je bijna nergens in Nederland. Hè, niet? Jerry Lee Lewis achter, piano en een goede stem. Ja, dat was fantastisch. Wij missen het allemaal nog wel, hoor. Op it festival kamen sa'n 1000 besikers ôf. De organisaasje wol takom jier wer in tribute organisearje. Op de freed foar it Into the Grave Festival. Dankjewel.